Ua maea ona faafeiloai atu le Susuga i le Taitai i le fonotaga. Tafa e fia o le tatou mafutaga lea ua uma ona avatu i ai le saunoaga a le Taitai. Ma e i ai foi lou lagona ou te le toe afea lea vaega o le sami. Ae ou te amata atu faapenei, faafetai i lou Taitai, lau Susuga Tavita Pagaialii, aua e le o sou avanoa lenei, o le avanoa o le Taitai. Faafetai i le faaaloalo maualuga talia ma le loto faamaualalo, fofogaina le upu a le Atua. 19 ou tausaga na ou sau ai i Niu Sila. 1972. 74 ia Tesema na valaaulia ai au e le tama e igoa ia Faaitete e vaai maila e nofo i lou aunty o Fogavai. Ma te o i le lotu a Samani. Ma o i le ala ou fai atu, fea le lotu lea ta te o i ai? Fai mai, se o le lotu lea e taua o le lotu taafili i Samoa. Fai atu Faaitete, toe ave au i le fale. O le lotu sili na ou ita i ai i le lalolagi lenei. Fai mai se tama onosai, malie oe le atalii, ta o pea i le lotu leaga o oe o lau uo i le aso lenei. O ai na iloa e faia e le Atua se mea lelei mo oe? Ma o atu i le sauniga o Taitai le tama o Samani. Ina ua oo le taimi o le lauga, sa folafola e Onesemo Pulepule. Mataio e 24:31, 32, 33. A outou vaai i lau o le mati ua matala, ia outou iloa ua oo mai tausaga vevela. Faapena pe a outou iloa ia mea ua tutupu, na e te silafia mea e tutupu. Na outou iloa lea ua i faitotoa le afio mai o Iesu. Sa folafolaina le upu ma e faatoa ou faalogo lea i se failauga ma ou vaai i se tagata e folafola le upu a le Atua, leai se pepa i lona lima, leai se note, na o lana Tusi Paia, folafola ma e na ou iloa ua ou malamalama i le taimi nei sa ia folafolaina le upu a le Atua i le mana o le Agaga Paia. Taimi o le valaau, o au na tu i luga muamua, ma alu i luma, toatuli i lalo. Talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola. O lou faafetai i lou taitai i lenei avanoa, ona o Niu Sila na ou faaolaina ai, ma amata ai lou olaga auauna i le Atua. 1976, na ave ai au e le Atua, na ave au e le Atua i Samoa ona o se mafuaaga, faaolaina lou aiga uma. Taimi lea o lo o i Amerika Samoa Lomi Fefiloi, uma le aoga ma nofo ai lava i ina. Ma o lau faafetai, na amata i Niu Sila lou olaga fanau fouina, lea ua toe faaiu mai i Niu Sila. E le o faamavae ma le galuega. We step down. Ina ua 60 ou tausaga na ou fai i lo matou aiga, ma o lana tala foi lea, Dad, 70 ou tausaga ta malolo. A aulia atu le vaiaso fou i le Aso Sa mulimuli o le masina lenei, ona atoa ai lea o le 47 tausaga, 3 masina ma aso e 21, talu ona ma galulue faafaifeau, ma te le o faamavae ma le galuega a le Atua. Ua ma malolo mai le galuega faafaifeau, ae i ai mea ou te iloa ma te auauna ai pea i le faapotopotoga a le Atua. Te i foi ua faapea se isi vai la e malosi po o fea foi le la faatutu i ai. No. We stay loyal and serve God faithfully in the assembly of God. Le a lava se galuega e aumai e lou taitai ma te galulue ai ma auauna ai. o ma aiga, lo ma nuu ma le ma fanau, le ala na ua malōlō ai i le galuega faafaifeau, ae le i taitai le fiafia e auauna fiafia i le faapotopotoga a le Atua. O le faifeau lona fitu lenei a Faleasiu. O ai lava se Faleasiu o i nei, faafetai i lau tatalo. Faafetai i lau fesoasoani i le tatou galuega i Faleasiu. O lo o manuia le galuega Sapulu, o lo o manuia le galuega i Lealaalii, o lo o manuia le galuega i Moamoa, o lo o manuia foi le galuega i Tauoo. Viia le Atua i mea lelei ua na faia mo i tatou. Faifeau lona lima, Tavita Tasi, na maliu ina ua 12 ona tausaga talu ona faifeau i Faleasiu. Faifeau lona ono o Gaogao Mataia, lea ou te faaolaina o Tapiano i le Ekalesia a Samani. Na maliu ina ua 16 ona tausaga i Faleasiu. O matou nei, i le masina fou e faamavae ai, ua 20 tausaga, 3 masina ma aso e 21. Viia le Atua i lana gaoioiga ma lona agalelei ma ana faamanuiaga mo i tatou uma. Tatou Tusi Faitau, Ioane 15, muamua e oo i le 17. Na ua e silafia. Fai muamua au nei o le vine moni, a o lou tamā o le galue vine ia. Tatou te iloa ai i ua faatusa e le Tusi Paia po o Iesu lava ia, o ia o le vine, o le vine moni. Lona tamā o le galue vine ia. Lo matou Tama e o i le lagi, te tatalo ia i ai lau faamalumaluga ma lou mamalu ia te au. Natia ai le tagata faatauvaa, ae aliali oe le Atua mamana o le Atua fai vavega, o le Atua e le o liliu lou alofa o ananafi ma nei e oo lava i le faavavau. Fitia au e le mana o lou Agaga Paia, saunoa oe, ae avea au ma mea faigaluega o lou finagalo. Tele sou viiga ona o Iesu. Amene. O Iesu o le vine moni, a o lou tamā o le galue vine, se i tulou le vao gagana, foliga mai o le Atua o le faifaatoaga. Ma e le fou ia mea i saunoaga a le Feagaiga Fou. Mai lava i le amataga, tatou te malamalama ma e ese lau vaai i le matautia o le Atua, ona o mea lava ia e vaavaalua mai i le foafoaga, o le laau ma le tagata. O le laau na tulai mai ma ola i le saunoaga a le Atua. Ia i ai vaomua ma vaola, ia i ai laau ma o latou fua, fua tele mai, tofu le laau ma lona uiga. Ina ua malele le Atua, ona i ai loa lea o le laau, ua i ai le ola. Ina ua oo mai le tagata, tatou iloa i le faitau na faia e le Atua le tagata i lona faatusa. Ma e tatou te le iloa po o le a le auala na fai ai e le Atua, aua e tau augatā lou manatu e fai mai, na fai i lima o le Atua, aua o le Atua o le agaga. E le pei o tatou o tino mea ia tatou te i ai. But God is spirit. Se i ou alu i luga ona ou fesili lea i le Atua pe na faapefea ona ia faia le tagata. Ina ua i ai le tagata, na manava i ai e le Atua le manava ola i ona pogaiisu, ona tulai mai ai lea o le tagata o le tagata ola. Ua i ai laau ola, ua i ai foi le tagata e ola o lo o i ai le ola. O le ola o lo o i le laau o le fatu na tuu i ai e le Atua, ma o le fatu na o lo o i ai le ola ua outou malamalama, le tatou malamalama lelei i ai. Ma o le Atua la, pei ona fai mai o le Atua o le galue fanua, fai mai Iesu, o au o le vine moni, a o lou. lou tama, o lou tama ma lou tama, o ia o le galue vine. Mai lava i le amataga, tatou te malamalama ai i le uiga o le mea lea e autu i ai le tatou mafutaga i lenei tausaga 2004. Fuaiupu e 7, e viia lou tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Viia lou tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Paulo ia Korinito, po o so o se mea lava tou te faia, pe tou te aai, pe tou te inu, ia faia mea uma lava e viia ai le Atua. Lau savali ia viia ai le Atua, o lau tautala ia viia ai le Atua, o a tatou gaioiga uma e fai, e ala ona fai, ia viia ai le Atua. Mai la fesili a le matou faiaoga i le tasi aso, Aisea na faia ai e le Atua le tagata? Fai mai le tali a le sootele o le vasega, Na fai e viia ai le Atua. Ae ou oso atu au ia ma lau tali, Na fai e le Atua le tagata ona e fia mafuta le Atua i se tagata. Fai mai le faiaoga, Na fai e le Atua le tagata e tasi lava le mea na fai ai, ia viia ai o Ia. O e silasila i ai i le gaoioiga a le Atua. Na ala na faia e le Atua au, ia viia ai o Ia. Na ala na faia e le Atua tatou, ia viia ai o Ia. Fai mai le Kenese 2 fuaiupu e 8. Na faia foi e le Atua, e Ieova le Atua, le faatoaga i Etena i Sasae. Vaai o le Atua lava lea e fai faatoaga. Ae pule ia i le auala na ia faia, aua o lea ua tatou iloa i laau, na ona saunoa o le Atua i ai mea uma i le olaga, ma le siosiomaga, ma le lalolagi, seivagana le tagata. Lea na ave i ai e le Atua le ola. Ae a e silasila i le Fuaiupu 15, fai mai le faitau, ona ave lea e le Atua o le tagata na ia faia e tuu i le faatoaga i Etena e galue ai ma leoleo. Aufaigaluega lea a le Atua o Atamu ma Eva, e galulue i le faatoaga a le Atua ma leoleo. O le mea lea na ou fai atu ai e le fou, fua tele mai. Tupu mai pea laau o le vao, tupu mai le laau taitasi ma lona uiga, tasi ma ona fatu, i le fogaeleele, ae ina ua oo ina uma ona faia le tagata, fai mai le Atua, ia fanafanau, ma ia uluola, ma ia tumu ai le lalolagi. Be fruitful. Tatou tala lena. Be fruitful and be multiplied. O le mea lava sa, sa leva ona i ai i finagalo o le Atua, so o se mea na te faia, ia fua tele mai. Lea la ua i ai lau faigaluega a le Atua, tama ma le tinā, e leoleoina le faatoaga a le Atua. Pe a tatou soso mai i le feagaiga fou, fai mai Paulo i le Ekalesia i Korinito, na e te silafia, o i matou nei o le aufaigaluega faatasi ma le Atua, o outou o le faatoaga a le Atua. Ua e tau maua mai natura o le Atua. Tatou la o le aufaigaluega, o le folo nei a le aufaigaluega, o le mafutaga lenei a faifeau ma o latou faletua, ma so o se tasi o i ai sona tofi i totonu o le aufaigaluega, aoao, tiakono, kerisiano galue. O tatou o le aufaigaluega a le Atua, ae o le Ekalesia o le faatoaga a le Atua, tiute o le faifeau, leoleo ma galue. Leoleo ma galue. A moe tatou, ia, e i ai faaletonu e tutupu mai. Gaoioiga ma le manaoga o le Atua. Matou o le aufaigaluega faatasi ma le Atua, outou o le faatoaga a le Atua, tatou uma o lo o leoleoina le lafu mamoe, o lo o e galue i le faatoaga a le Atua. Pei lava ona ou fai atu, e faatusa i le vaogagana e le Atua le laau i le tagata. Lea foi ua fai mai la tatou Tusi Faitau i le muamua, o au nei o le vine moni, o le vine Iesu, o le vine moni, a o la tatou. Praise God. Tatou te vaavaai ai i le gaoioiga a le Atua. E i ai le vine na aumai e le Atua i Aikupito. Ona e le o tautala i ai le Tusi Paia e le o se vine le moni, ae mafai ona e faia e oe lau faamasinoga. I le Salamo e 80 fuaiupu e 8 e oo i le 13, na e aumaia le vine mai Aikupito, na e tulia nuu ese ma e totoina ai. Na e teuteua le laueleele mo le avine, na e faasosoloina atu ona aa ma ua tumu ai le nuu. Ua maluia mauga i lona paolo, o ona la foi e pei o arasi silisili. Toe maua mai le faitau lea. I le vine na toto e le Atua, na ia faasosoloina atu ona, la e lava e te silafia le vine, aua lea fai mai le Tusi Paia, o le vine na aumai Aikupito, tuli e le Atua nuu ese, ma toto ai le vine, teuteu le laueleele. Na ia faasosoloina atu ona aa, pe a e mafaufau i le laau, e te vaai i ona la, e te silasila i ona lau, e taofi oe i le matagofie o ona fua, ae te le vaai i aa. Ua e faasosoloina atu foi ona aa ma ua tumu ai le nuu. Lea ou te talanoa i le laau, leaga lea e tele ina faatusa e le Atua le tagata o le laau. E oo i lona alo o Iesu ua ia faatusaina i le laau. O le vine o le laau i totonu o le faatoaga. Aliali mai lau, aliali mai lava, aliali mai ogalaau, ae le iloa atu, aliali mai ma ona fua, ae te le iloa po o fea o i ai aa, e lalafi aa. Pe a tuu mai lo tatou soifuaga galulue mo le Atua, e aliali uma a mea uma tatou te faia ma a tatou galuega lelei, ae o a aa o le olaga kerisiano? Ola tatalo aua e le iloa e se isi taimi e te tatalo ai. E le iloa e se tasi le taimi e fai ai lau onapogi. Le iloa e se tasi le taimi e te saili ai le upu a le Atua, ma tatalo, ma mafuta i le Atua. Mafutaga lilo ma le Atua, lelei le mafutaga ma le Atua, o aa lilo na o le olaga kerisiano. E le iloa e se tagata ae iloa atu ona fua lelei. Ua e faasolo atu ona lavalā ma ua atu i le sami, ona tatupu ua atu i le vaitafe. Sui le pese i le fuaiupu 12, se a le mea na e soloia ai ona pa? Ina ia tau ona fua e tagata feoai i le ala, ma faatau maoi ai ona fua e le puaa aivao po o le puaa mai le vao. Se a le mea ua e soloia ai ona pa ae faataugā le la o le vine, aua o le vine na e aumaia i Aikupito, sa e tulia nuu ese ma e totoina ai, ae se a le mea ua e soloia ai lona pa? Te maua i le Isaia e 5, talanoa i ai le taitai anapo. Fuaiupu e 7 fai mai, Auā o le tō vine a Ieova o le aiga o Isaraelu lea, o tagata o Iuta foi, o lana faatoaga lea na ia fiafia i ai. Sa ia faatalitali i le faamasinoga, peitai ane o le fasi tagata. Na ia faatalitali i le amiotonu, peitai ane o le uiō. Na ia faatalitali i ni vine lelei, peitai ane o vine leaga. Le ala lena ua solo ai i lalo e le Atua le pa, faataga manufeai latou te faataugaina, ona ua fua mai le vine i fua leaga. Manao lava le Atua i ni fua lelei e aoga mo lona finagalo ma maua ai sona viiga. Masani tatou ma le tala a le perofeta o Isaia 61 muamua ma le 3, Ua ia uluga le agaga o le Alii o Ieova, auā ua faauuina au e Ieova e avatu le fiafia i e faanoanoa i Siona, Foaina atu ia te i latou le matagofie e suiai le lefulefu. O le ū o le olioli e suiai le faanoanoa, ma le ofu e fai ai viiga e suiai le loto faavaivai. E igoa i latou o laau o le amiotonu. E igoa i latou o laau o le amiotonu, o le faatoaga a le Atua e fai ma ona viiga. O le faatoaga a le Atua e fai ma ona viiga. Laau o le amiotonu. Vai le pese a le fai Salamo. E tupu olaola le tagata amiotonu e pei o le pama. Vai le ua faatusa foi le tagata amiotonu i le pama. E tupu tele e pei o le arasi mai Lepanona. O e totoina i le fale o Ieova, e tupu olaola i lotoa o lo tatou Atua, a oo ina ulusina, latou te fua mai pea lava. A oo ina ulusina, oka oka le au sinasina, le ulu sinasina i le tatou mafutaga. Praise God! Tatou faia le amiotonu a le Atua, a oo ina ulusina, latou te fua mai pea lava. Tatou oo i le tatou Tusi Faitau. Pe afai e te vaavaai i le faigofie o le gaioiga sa fai e le Atua, auā o le faatoaga na fai e le Atua ae alu atu Atamu tausami. Lea la ua lasolia le poloaiga a le Atua ua le fua mai olaga i se fua lelei. Ua aliali mai ai le olaga le usitai. Lea la, ua faafaigata loa e le Atua le olaga. Ola le usitai, le faalogo i le Atua. Fiafia e alu atu i le faatoaga, sei mai le talo ma taumafa, ka mai le taamu, mai le aufai. O a uma mea sa i ai i le faatoaga. Lea la ua faafaigata e le Atua, tuli ese ma le faatoaga. Galue e faiā lana ia galuega e ai ma le afu. Ma ua faigata lona olaga, ua le toe nofo ma alu atu aumai meaai e toto e le Atua. A o lea ua tigaina e galue, faigata le olaga. Ia a oo foi ia Eva, e i ai lou talitonuga ona e le i oo Eva i le mea lea o le ua vave ona sese Eva ae le i fanau sana tama. Aua se manu e fanau e le tiga, e le tiga lona manava se i tulou. Ia ona la ua le usitai, lea la ua fanau mai loa lana pepe ua tiga le manava. Ae ai ana faapea e faalogo pea i le Atua, se manu e fanau mai le pepe muamua e le tiga lona manava. Na te le popole la i le mea lea o le fanafanau ma fanau, pei o le upu a le Atua, ia fanafanau, ma ia uluola, ma ia tumu le lalolagi. A lea la ua musu Eva e fanau, ona ua tiga le manava, ua matua le fiafia. Mea foi lea e tele ai fafine aiuu i o latou taitoalua, ona o le faapea ifo se ua le lava fanau soo. Ona ua tiga, a lea ua faigata le olaga. Ae ai lava na usitai i le Atua, se manu e fanau mai le pepe oka se pepe aulelei, a mea le toe kope ai se isi ta pepe ua le le o tiga. Tala fiafia, tala fiafia, a o i tatou i ai i fita o le olaga. Muamua, ua faatauina i tatou e le Atua. Mai Paulo Korinito, ua faatauina i tatou i le tau. O lea ia tatou vivii atu i le Atua i tino ma le agaga, o mea a le Atua. Faatauina i tatou e le Atua i le tau. Efeso, ia outou manatu sa faapaupau outou anamua. Sa taua outou o e le peritomeina i latou ua peritomeina i le tino. Sa leai so outou faamoemoe, sa aunoa foi ma le Atua i le lalolagi. Fai outou ma tagata ese i sauniga o le Tulafono, tagata ese i mea o le folafolaga. Sa aunoa ma le Atua i le lalolagi i Efeso. A o ona pō nei, ona o Keriso Iesu, o e sa mamao ua faalatalataina mai ona o le toto o Iesu, o e sa feaiga'i ua aumaia e le Atua e avea ma tagata e tasi. Fai mai le aposetolo o Peteru, Auā e le i togiolaina i tatou i le auro ma le ario o le mepala, a o le toto taua o Iesu Keriso, le tamai mamoe le pona e leai se ila e leai sona pona, tala fiafia lena. Ua faatauina i tatou e Keriso Iesu, o le tau e le o le auro po o le ario o le mepala, a o le toto taua o Keriso Iesu. O le a lau tali atu i le valaau a le Atua ma Lona agalelei ua tofia oe fai ma auauna, tausimea, fai tatou ma ana mea faigaluega, o le a le tatou tali atu i ai? Talia le valaau i o tatou olaga. Talia le galuega ua e galue ai ma le fiafia. Fita ma faigata o le olaga, talia i o tatou loto. E le solo lelei pea aso. Taimi e solo lelei, taimi e faigata. Taimi e te ata ai se i tulou o le taimi foi e te faanoanoa ai. Taimi e fiafia, taimi e oo mai ai faigata e matuitui. I le 1995, na maliu ai le maulu matua. Faamanuiaina i maua e le Atua i totonu o le galuega, 10 le fanau, 5 tama, 5 teine. O le ulu matua na maliu ina ua 16 ona tausaga ma masina. Tele auauna a le Atua e tatalo ai. Anapogi ma tatalo, ae vaai atu lava, tigaina pea lona mai, ave i le falemai aumai i tua, ave i le falemai aumai i tua. Taimi mulimuli o i ai ma toatua. E ese lagona ua oo mai. Matou talanoa ma le fomai o le teine Rexona. Tau faamatala mai lona mai, leukemia. Aumai uma vaega ma le toto o lona mai ma aumai Niu Sila. Lea la e tau faamatala mai, sau lou tuafafine o Masina sa tausi mai fai mai ua alu le teine. Ua maliu le teine. Ma savalivali atu, o le 9 lea o aso talu ona ou anapogi. Fai le Atua e le tatalaina lenei anapogi seiloga lava ua i ai le a le tali aumai i si ou afafine. Ina ua mao atu i ai, ua taoto ua maliu, tumu ai fomai, ua uma ona latou suesueina ua maliu. Ou alu atu loa ou tu i vae ma ou fai atu, ou te faatonuina oe le oti ina ia alu ese ma lou afafine. Ou toe mafaufau laitiiti. Fai mai le Tusi Paia, e le pule se isi i le taimi e oti ai, e pule le Atua. Sui loa lau tatalo, le Atua e, faamolemole se i toe faafoi ma alu ai pou e fai se ma tala avatu ai. Na ona uma atu lava o le tala lea pupula loa alu ai pou. Fai mai lana tala, Dad, oka se manaia o le lagi. Oka se manaia o le lagi. Pe faafa ona fai lana tala i le manaia o le lagi. Ou saofai loa i lalo ae fai lana faafetai i lona tinā, fai lana faafetai i lona aunty, fai le faafetai i fomai lea e matua fetagisi, leai se leo ae na o loimata. Mai le latou tala, taimi muamua ua latou faamaoni ai se isi ua maliu, a lea ua toe tu mai. Na ou nofo i lalo ua uma ona fai lana tala i lona tinā ma lona aunty ma fomai, ma tilotilo mai ia au, ua matua tu ma matuitui ia o le mea ua oo mai. Ua ou le iloa faamatala. A o tilotilo mai fai mai le matou aiga, sau fai sau tala i le teine. Leai, alu loa. Ae la lava e tilotilo mai, ou tau savalivali atu i lona moega ma ou piipii atu ai ma ou tu loa i ona luma. Fai mai lana tala, Dad, ia e faamalosi i le galuega a le Atua. Leai sau tali leaga e pei e foliga ua ese le mea ua oo mai i le loto. Pei se mea ua alu ese ua misi ma le olaga. Le ulu matua, amataga o le malosi lea ua ave. 16 ona tausaga ua matua, fai uma e ia feau o le aiga. Te le i tali ae toe tusi mai lona lima ia au ma fai mai, Dad, ia e faamalosi i le galuega a le Atua. Lue atu loa lou ulu fai mai, Praise the Lord, Hallelujah, Amen. Ma maliu atu loa. Le i faigofie. Ae faafetai i le Atua na toe faatu mai o ia e le Atua e mai le faamalosi ia maua. Aua ua ese le lagona sa i ai. Na ou faia, na ou taitai i lona sauniga muamua o le Komiti sa latou faia le sauniga mulimuli. E ai ma sou loimata e maligi i taimi o ona sauniga, lagona le fiafia. Ae ina ua o ese loa tagata, sa ou tagi auauē. Le iloa faamatala le tiga. O le uiga lea o le valaau a le Atua i o tatou olaga. Fili i tatou e le Atua. Afai na faatauina i tatou e Keriso Iesu, e le o le auro po o le ario o le mepala, ae o le toto taua o Iesu Keriso, o le tatou tali atu o onosai i fita o le olaga, galue pea se i tafa mai ata o Lona toe afio mai, tatou auauna fiafia i le Atua, aua o lo o faatali mai le aso. O a fita e oo mai i o tatou olaga, auauna fiafia i le Atua. O le Atua na filifilia tatou. Te iloa oe o le tagata filifili e le Atua, o le tagata e fua mai lona olaga. Muimui le nuu o Isaraelu ia Mose ma Arona. Fai mai lea o le Atua, Ok, Mose, fai le nuu e tofu mai le ituaiga ma le tootoo. Ave, ave e tuu i le fale fetāfai, tala ane o le, o le, o le, o le ato laau o le feagaiga. O le tootoo e fua mai, o le tootoo na, o le tagata na ua ou filifilia. Na e te malamalama i le tala. Malama le taeao, ua fotu mai le tootoo o Arona, ua fua mai se kati matutua. O le tagata filifilia e le Atua e fua mai lona olaga. E viia lou Tamā i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Lona lua, tolo lea ma lona tolu, uma le tatou lauga. Ua teuteu e le Atua le vine. Uma ona ia faatauina, ae ua ia toe teuteuina. O au nei o le vine moni, a o lou Tamā o le galue vine ia. O la uma o ia te au e le fua e aveeseina e ia, a o la uma e fua e teuteu e ia, ina ia fua mai ai atili. Teuteu e ia. Fuaiupu e 3 fai mai, ua uma ona faamamaina outou i le upu na ou tautala atu ai ia te i tatou. O le upu lea a le Atua e faamamaina ai o tatou olaga. O le upu a le Atua e faamamaina ai le la. Te masani le pese a le faisalamo, faapefea ona faamamaina e taulealea o lona ala, ona ua tausi i ai e tusa ma lau afioga. 11 o le 109, ua ou teu lou loto, lau afioga, ina ne i ou agasala ia te oe. 109, o lau afioga o le sulu lea i ou vae, ma le malamalama i lou ala. Pese mai le Tusi Paia, o le afioga a le Atua, o le samala e talepe ai papa, o le afi mama ai. Sa ou aoina le pese lena pe 254 ea i o i le la mosa, aua ua leva ona ou fai pese. Lau samala, lau samala, e malepelepe ai loto ua maaa ma loto ua leaga. Ma lou le iloa, o la i totonu o le Tusi Paia le mea lea. Aga ou le fanau poumina. Ou te le iloa, la i totonu o le Tusi Paia. Lau samala, lau samala, e malepelepe ai loto ua maa ma loto ua leaga. Manaia le tala a Iesu. O le tagata e faalogo i le upu a le Atua ma lagona, o ia lena o le eleele lelei lona loto, e fua mai e tai 60 i nisi, tai 30 i nisi, tai 100 i nisi. Pe a tatou faalogo i le upu a le Atua ma lagona ai, fua mai ai o tatou olaga ma viia ai le Atua. Manatu mulimuli na uma lea o le tatou lauga, ia fua tele mai. Faatau tatou e Iesu i lona toto. Pipii mau i le vine. Aua ne i galo, pipii mau i le vine. Fai mai le upu a Iesu i le fuaiupu e 5, o au nei o le vine, o la outou, o le tumau ia te au, ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai, auā e le mafai e outou ona faia se mea e tasi, even one. Tou te le mafaia ona faia se mea tasi pe a au le i ai. Te le mafai ona faalelei lou olaga e aunoa ma Iesu. Te le mafai ona faafuaina o tatou olaga e aunoa ma Iesu. O le tumau ia te au fuaiupu e 4, ma le tu, o le tumau ia te au ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. O le a le uiga o le tumau? Fai mai le fuaiupu e 10, Ia outou tumau i au poloaiga. Pei foi ona ou tumau i poloaiga a lou Tama, ona ou tumau ai lea i Lona alofa. Ia outou tausia ana poloaiga, ina ia tumau ai Lona alofa ia te outou. Fuaiupu 12, O lau poloaiga, ia outou fealofani. O lau poloaiga, ia outou fealofani, faapei ona ou alofa atu ia te outou. Ioane, Ioane 4 fuaiupu e 7, fai mai le au pele, ia tatou fealofani, auā e mai le Atua le alofa. Le mafai, le mafai ona tatou fealofani, e alo lava le vaa o le tagata ia pe afai e le i ai le alofa o le Atua i o tatou olaga. Le au pele, Ia outou fealofani auā e mai le Atua le alofa. O i latou uma o e alolofa ua fanau mai i le Atua, o se le alofa, e le iloa e ia le Atua. Auā o le Atua, o le alofa lava ia. Fua mai! Fua mai le olaga. E i ai se tasi o aso na alu ai le matou faiva. Satitoa. Matou te o atu ua faaogota mai toeaiina Lalomanu i le isi itu o le ava. Matou o atu lea matou fagogota i le isi itu, tasi togi i lalo le upega aua matou te iloa le tai e alu ai. So o se tagata fagota na te iloa le tai e fagota ai. Fai e le e alu sese i le tai e te fiu e fagota e leai ni i'a e maua. Matou o atu togi i lalo le upega sisi ai i luga, ola ola ni i'a sasaa i totonu o le vaa. Ou tilotilo atu ua sisi i luga le taula a le toeaina e foliga ma oso i lona vaa, foliga la alu i lona fale. Ou talatala atu loa le sau. Tilotilo atu i lona vaa ua pipii mai i le matou vaa, e lua lava sumu la e i ai. Fea la e alu i ai? Fai mai lea la ua alu i fale. Fai atu loa i lou atalii le isi o le matou aufaivaa, asu mai ni i'a ma le toeaina. Alu le apa fafago sasaa i totonu, toe alu atu le isi sasaa mai le toeaina, ua lava, ua lava, lava. Fai atu le tama toe asu se isi alu atu loa, oka ni i'a ua ave e si toeaina. Fai atu, ia alu loa ma au i'a, faamanuia le Atua ia te oe. Ua le tautala le toeaina. Ua alu ma ia i lona fale, Aso Toonai le aso lea. Ina ua oo i le Aso Sa fai le matou aoga Aso Sa, ae musumusu mai le isi aoao a le matou aulotu, ke iloa le toeaina lea na e avea i ai i'a ananafi, la e nofo mai lalo o le lotu. Omai uma ma lona toalua ma lona aiga, aua e tuaoi matou nuu. 3 masina talu na lotu ae tu i luga fai lana tautinoga. O au nei o le tagata e lotu. Ma ou te le fiafia lava e sau i le tou lotu. Ia aua uiga lava ia tagata e tau loa le tatou lotu ae a oo ina fua atu fua lelei i o tatou olaga, e faaolaina ai foi le tagata. Leai se tala na faia e le tamaloa, na o le alofa sa faaali i ai ma le agalelei sa ave i ai, o fua na o le Agaga Paia. Fua tele mai. E ala ona taua Iesu o le vine moni, auā e i ai uma iā Iesu fua o le Agaga Paia, le alofa, le olioli, le filemu, le onosai, mataalofa, agalelei, faamaoni, agamalu, ma le lē gaoia, e maua uma iā Iesu. Fia i ngai fua o le Agaga o maua iā oe. Fai mai le tala a le toeaina e molimau ma ona loimata talu ona ou ola, e le faia e se isi lenei mea o le aumai o ni i'a ma'a. Ae ina ua ou alu i lou fale, na ou oo atu i lou fale, fai mai le matou aiga, oka oka ni au i'a, fea aumai ai? Fai mai, iloa le faifeau o le lotu lea e ese le tatou feita i ai, na aumaia i'a ia ma au. Leai se tala na fai ai, Fai mai le upu a le aposetolo o Ioane, Lau fanau e, aua tou te alolofa tau o le upu ma le gutu, a o le amio ma le faamaoni. E i ai toeaiina e toalua o le matou aulotu lea matou te omai nei, ae faalogologo mai i lau tala lea. O le matua ula vavale ia toeaiina talu ma o. E onana mai ai talage o lou fale. Pisa mai ai talage o lou fale. Ae fai mai le matou aiga, ma se i sii ae lou luga lou lima. Ia. Ma faaipoipo e 24 ou tausaga ae 19 ona tausaga. Lea la ua oo mai nei mamao. Fai mai le matou aiga, a pe a e valaau i ai i le aualii la le la mea lea e fai mai, e lolotu le tatou lotu se i vaaia i olaga la e ola ai. Fai atu, se ma, o lou igoa o Alofa. A ou oke atu nei i ai fai mai e igoa ia Alofa se i vaai i le ola ia. Ia na ou fai atu lea, ia o tatalo lea ou te le, ia e faamanuia mai toeaiina ia, ia i ai se aso e te suia ai o la olaga valelea ma ia fiafia iā oe. Faalogo mai la lau alii, ae ou te tatalo faapea. Tausaga lea na tea nei, na i le i le 10 tausaga talu ai, na ou fai ai i le matou aiga, okay la, ke vaai i au toeaiina ia lea la ou tatalo ai, sui e le Atua o la olaga. Ia e te iloa la, a uma lua o tou o faatalofa i toeaiina e toalua o le matou aulotu, ua tausaga lea na tea nei, tausaga lenei, na fai ai le isi ma failautusi, ae fai ai le isi ma sui failautusi, lea matou te omai uma i le fono. Fua mai, e leai lava se isi e sili ona fua lona olaga pei o le faifeau. E i ai lau mau e fai i le matou, fai i le matou aiga. Afai ou te manao e agapopogi le aulotu, muamua agapogi au. Afai ou te manao e galulue le aulotu, muamua galue au. Afai ou te iloa e, ou te manao ia iloa e le aulotu fagogota, ia omai e faaoao atu ia au, auā o au o le, o le sifi o fagota. Aua e ese lava le sau e aisi le i'a, ese foi lou aoaoina e iloa fagota e le toe aisi ai. Lau tala na fai i le tinā, uma le taimi ta te o ese ma Faleasiu, ua sui olaga o au tama ia. Aua e te ita fua i le tagata e leaga lona olaga. E le se tatou pisinisi lena. Our business is to follow Jesus and save lives. E ai lava ma sou popole fua pe a ogaoga mai ma pisa mai, faalogo atuga pe tau pe pala lauvale ea mea la e fai mai. Leai lava ma sou popole i ai, ae vaai la i le taimi nei ae faatalofa i ai, ua susulu mai ai foliga o Iesu. Tama sa faalogotā, lea ua omai fiafia i le Atua, failautusi le isi auā o ia na te faia le nuu. Lea lea sa manao ai ia lelei le tagata na te vaaia le nuu. Lea ua sui failautusi le isi, lea ua matou omai uma le fono mulimuli nei a le latou faifeau, Ianuari le tausaga lenei, na ou fai ai i le matou aulotu, Tesema tatou faamavae. Faifeau lona lima na outou faamavae ina ua maliu, faifeau lona ono na outou faamavae ina ua maliu, o maua lea ua fai atu e tasi le tausaga tatou te mafuta ai ma malolo loa le galuega faafaifeau, a ma o ma te omai asi outou ma faamanuia. E le uma le galuega, ou te le i faamavae ma le galuega a le Atua. E pei ona ou fai atu, ou te lagolago i le Komiti ma le aufaigaluega ma le galuega a le Atua. O le a se mea e aumai ia maua e le Atua, ma te galulue ai. Tumu i maua i le alofa i a tatou faifeau Samoa, tumu i maua i le alofa ia te outou, a tatou fetaui a i ai se mea i lou lima, avatu ma outou. Alofa mai le Atua i lenei po, e viia lou Tama i lenei mea, pe a outou fua tele mai. Fuaiupu 17 mai, ua ou fai atu nei mea uma ia te outou, ina ia outou fealofani. Amen. A fealofani le lotu, iloa i ina o lo o i ai le Atua, aua o le alofa e mai i le Atua. ma manuia ai le tatou galuega ma tatou vaavaai atu i ai. E ui ina tatou pisi i le lalolagi nei, ua tatou i ai faailoga o le lata o le toe afio mai o Iesu, tatou sauni, tatou tapena, ua lata le afio mai o Iesu, ma ia ia te Ia pea Lona viiga nei ma taeao seia oo i le faavavau, faavavau, faavavau lava. God bless lau Susuga Aifau.